pangni takok tai bukuk shin belai belai keno kaisa tongthokma tei khatung khajani kok obung kahai khwna 23 August srang sal chini जों जतनो साइमानो chini laiduma khwrani thai salo जों chini sakbai naikoljak hangkor eba TTADC manmani sal o salno kitingei जों khwna Hokutwisa chini beremni English medium ringnokni thengkholao khwna phungni damji jorao gothar jati misingei hohom dodamke naithothokke khwna जों kaisa panda songsanani thangai tongo Tripura Employee Federation eba TEF ni luazumingni bisingtei eba jatiuk mungni bisingtei khwnani o hohom dodor naithothok pandano mojang rinani bagui gothar jatina musingei khwna songchai rufayano chini Tripura haste thungrungni kebengnai bodolni ojama borom ganang mojang Onimes Debbarma aboni yagulo tebo tongnai chini Tripura haste ni chini Tripura hangkoni chini sagbai naikoljak amchaini adong eba chini borom ganang EM mojang Robindro Debbarma bohaino phai sopainai aboni yagulo tongnai chini